Mister Phiuraibo Moita pa hainiu Miukeng lu kalu gu thoitali bang chamai pumtan khang sum niu chabang thiujiu bamme. Team kariu san khang mine. Chaliang siu khona ne meng kabam lung de he. Idi tanne chiujiu. Mapui gu tali bang khone chiu meng kabam lung de. Ram liu pram pui dung de he. Wai! Makhum pua leng dola na. Hai mapui gu. Mapui gu tali bang. Haise team charuk. Chan nung meng phui bam nung de. Halan sidi. Ram guang sidi, katan dung da. Katan, katan dung. Wah! Aga si, bang thiu bam nung de. Kalung ga sai. Hai, tatan khat ni bang thiu bai jiu e. Ram gu tatan khat de. Haise, Mister Wikembo, Mantriak ta. Haikhai ni ram tatan. Bang thiu bamme. Tuai haise. Tali bang haise, point kasui ngambo, point malai ngambo, ngam makbo. Haise, haichiujiu. Akhang maidung, pumtan dung, are, kare ne. Oh, ako na. Oh. Mapui gu tali bang point khang kha. Liang me, liang me, liang me. Pring, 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 pring. Haise, Daniel, Masanlungpui. Team charuk. Tali bang khung na, mapui gu ngam, piu ngam labo. Haise mapiu gu tali bang, team kariu. Mister Ferdinand. Patan da. Pazan ni sai Ferdinand. Haichiujiu, tali bang gai. Katan kania na khung lani. KG. Masan siar sitade chiudi. Team majaobo maniangjiu. Team kariu san khai bamme. Aga team charuk san khaijiu bamme. Sai. Haise sai, Abenliu. Haise. Katan bang khungjiu bamme. Haise Ferdinand. Haina si. Chiujiu. Katan bang khungjiu bamme. Haise Aramjeng. Aramjeng san. Chiujiu. Kaluang wangjiu, kaluang maidung khang kare bamme. Haise. Ami keng klu ti de. Khuga si. Chakhao pi teng leng di khai bamme. Katan haise chiujiu. Kalon, kalon chiujiu. Ale ra bam mine. Kareng wi nam du kung ta khara chai mama khang. Kalung wi mina. Mapiu na kung katan na ta dualam. Niu keng lumibo sai, thangkum gu 2025 kum Mister Phiuraibo Moita paniu lulubo sai, team kai mangiu jiu atai. Ibang hai de kumlo haisuang ga team sumdai de khailu sura kasiar khunglu khama. Team nia kumlo khai sui khai ye. Hai tatan ne Ramjeng san gu. Pa si chiusai, team kariu mangiu khung gu. Capacity pipum tan bamme. Paniu tawang masai. Kilometer 3, haise tawang mai khunglujiu. Sigasu. Haichiujiu, haise Abenliu tatan. Mapui magu tatan, team charuk sanjiu khungbo-e. Haise kilometer 3 hai paniu khung talu wangbo-e. Chara charuk sa khaijiu, haichiujiu. Tatan pajiu, pumrari wijiu, chamiu kengjiu, Ramjeng hai team chiu wijiu lungjiu bamme. Haijiu aliu Liangmai mathiu di phui khailo. Maki paopui de. Luni wangliu. Haisi sai, papao, chara pao de. Photo na khai, photo na nani line chapso. Toi si, wi katum bikhai, wi katum bikhailo. Tatan haisiniu, Mister Phiuraibo Moita, pa haisiniu, miu keng daolubo-e. Mister Kaiphui Ping-e. Haichiujiu, chara lungsa khai pumrari wijiu paope, pao ta maidung mathiujiu, chiujiu. Lungwijiu bamme. Tatan, lungpadjiu. Maksai miu keng kengjiu, changam kambo hina ga kiluang ga dadi, haichiujiu. Lunglembo kikhun thiujiu bamme, chiubo, din madu khai. Toi sai, haisi, apiu nabo, namri din kaluang ga kating de, haisiniu, tingthujiu bamme. Paniu thoikhai sune, miu keng kam kalubo, tatan dung tadi, haichiujiu, tali bang kakhung kalubo, tadi, ajiu thoikhai sune. Haine, Tingwang leng gasu. Tapiu, Phiuraibo. Tingwang gu thoidam daodiu. Tasiu keng kalu, miu keng gu. Thainai khungwang le bamme. Panam nam tu pi tunui khai bamme. Siniu thainai temi ga siniu. Pa karingting ga. Duan nuijiu. Chiura sara ha makjiu mali malanjiu kalungbo thiu milo. Chiura na makjiu lungwi kasing thiubo thiu milo. Paring bam thenna thiuni chariubajiu kikhun, manai ngijiu kalungbo kikhun thiu milo. Nabang pabangpiu, nangniu di nang i kasui makhao niu. Tingwang jang gasu Jesu jang kheng-e. Hai kaniu loi hai mine. Thainai aram jengga, chaliang thiu khungga, maipui maipiu, karienboga, tang kathubo. Haina bap thin din nang, panai, lunggen niu, panai hainiu. Kasiu tin kariu, tin charuk, thiujiu, panai bang thiujiu khuang-e, aram jengga nam niu thiujiu, panai niu tang kathubo thiu-e, chiu niu, siu ma sangga leng hai-e.